Lub sij hawm uas thaum Tub Yaj Yuam nws tau tuaj txog rau ntawm tus nkauj zaj dawb ntawd, ces tus nkauj zaj dawb nws thiaj li txia los ua ib tug hluas nkauj los hais rau Tub Yaj Yuam hais tias nws tuaj ntawd es muaj teeb meem dab tsi. Thaum no Tub Yaj Yuam thiaj li tau hais rau nws hais tias, hais txog li ntawm peb pab pawg thiab uas lawv pab pawg ntawd nws yeej tsis muaj teeb meem dab tsi, tiam sis mas kuv tsis paub hais tias yog ua li cas ho yuav muaj tej teeb meem no tshwm sim los mus rau nej thiab rau peb li ntawd. Ces thaum no tus nkauj zaj dawb thiaj li tau piav tag nrho ib puas tsav yam rau nws mloog tas, ces nws thiaj li mam nkag siab hais tias, hais txog li ntawm lawv tus xib hwb nws txoj kev chim kom lawv tuaj mus txeeb lub pov haum ntsuj plig ntawd. Thaum no ces Tub Yaj Yuam nws thiaj li tau hais rau tus nkauj zaj dawb hais tias yuav ua li cas es thiaj li ntsib tau tus ntxhais Ntxhias Mim ntawd. Ces tus nkauj zaj dawb thiaj li tau hais rau Tub Yaj Yuam hais tias, koj tsis txhob txhawj, nyob li ntawm ob hnub tom ntej no xwb ces nws yeej yuav tsum rov qab tuaj rau ntawm thaj chaw no. Lub sij hawm no ces Tub Yaj Yuam nws thiaj tau nyob rau ntawd tos. Ua li cas nws tos tau txog lub sij hawm tau ob hnub ces txawm tau pom tus ntxhais Ntxhias Mim nws tuaj rau ntawd. Ces Tub Yaj Yuam thiab tus ntxhais Ntxhias Mim nkawd thiaj sib pom nyob rau ntawd. Ces tus ntxhais Ntxhias Mim thiaj li tau hais rau Tub Yaj Yuam hais tias, ua li cas nej thiab peb pab pawg twb tsis sib haum xeeb, ua li cas koj tseem tuaj txog rau ntawm ko thiab? Ces nkawd thiaj tau sib tawm tsam nyob rau ntawm ko ib nyuag pliag. Thaum no Tub Yaj Yuam nws thiaj li tau los cheem hais tias kom tsis txhob sib tawm tsam lawm, muaj dab tsi los sib tham kom nkag siab. Thaum nkawd sib tham li no, ces Tub Yaj Yuam nws thiaj li tau hais tias, hais txog li ntawm kuv tus xib hwb mas kuv tsis paub hais tias yog ua li cas nws thiaj li yuav tuaj mus txeeb nej tus xib hwb ntawd lub pov haum, tiam sis tus nkauj zaj dawb nws twb tau tham qhia rau kuv tag lawm. Ces tej teeb meem no kuv mam li mus hais rau kuv tus xib hwb es kom peb ob pab pawg ho sib nkag siab. Thaum no nkawd sib tham li no tas, ces Tub Yaj Yuam nws thiaj li tau rov qab los mus lawm. Nws los mus txog ces nws txawm tau los mus hais rau tus xib hwb hais tias, hais txog li ntawm tej teeb meem ntawd, qab sib nkag siab li qub es sib tuav tes mus lawm yav tom ntej. Thaum no tus xib hwb nws tsis txaus siab, ces nws thiaj li tau nthe nrov nrov rau Tub Yaj Yuam, ces nws thiaj tau kom nws cov tub txib ntes Tub Yaj Yuam coj mus kaw lawm. Dhau li ntawd los, ces nws thiaj li tau nthe nws cov tub txib hais tias coj ib co tub rog es lawv tuaj mus nrhiav kom tau lub pov haum ntawd, txeeb kom tau los. Tus xib hwb nws yuav yog tus nqis tes uas nrog lawv tuaj mus, yog hais tias lub sij hawm lawv tuaj mus lawv nrhiav pom ntawd, ces kom lawv cia li nrog lawv tawm tsam, tus xib hwb mam li tuaj mus pab lawv. Nyob rau lub sij hawm ko, ces lawv txawm tau rov qab tuaj mus nrhiav tus nkauj zaj dawb, vim yog hais tias yog lawv txhom tus nkauj zaj dawb lawv tsum tawm los. Thaum no ces Tub Yaj Yuam nws tau nyob rau hauv loog, lub loog kaw ko, ces nws thiaj tau xav lawm hais tias nws yuav tsum tau siv nws tej txuj ci txhawm rau qhov kom nws tawm los mus es nws yuav los mus pab cheem kom ob tog tsis txhob sib tawm tsam li ntawd ko. Cov tub rog ntawd thiaj li tau tuaj txog, ces lawv thiaj li tau tuaj tawm tsam nrog tus nkauj zaj nyob rau ntawd. Thaum lawv tawm tsam nrog tus nkauj zaj nyob rau ntawd ko, ces tus ntxhais Ntxhias Mim nws thiaj li tau coj nws ib co yaus lawv tuaj mus tawm tsam nrog tus tub rog ntawd. Lawv cov tub rog ntawd ko yam heev kawg nkaus. Lub sij hawm thaum lawv tseem sib tawm tsam li ko, ces lawv tus xib hwb nws thiaj li tau tawm plaws los mus tawm tsam nrog tus ntxhais Ntxhias Mim, tau siv nws cov txuj ci dub los mus tawm tsam nrog tus ntxhais Ntxhias Mim ntawd ko yam heev kawg nkaus, ua rau tus ntxhais Ntxhias Mim nws thiaj li tau swb. Tus ntxhais Ntxhias Mim tus xib hwb uas yog tus ntxhais Paj Dawb, nws thiaj li tau tawm plaws los mus nrog tus xib hwb ntawd sib tawm tsam. Tog txawm tau sib tawm tsam nyob rau ntawd ko yam heev kawg nkaus, vim yog nws tsis muab lub pov haum ntsuj plig los. Tus ntxhais Ntxhias Mim nws tau pom hais tias nws tus xib hwb tau raug sab lawm, ces nws thiaj li ya plho los mus nrog tus xib hwb ko tawm tsam nyob rau ntawd ko, thiaj li tau ua ib co txuj ci dub tuaj mus. Ces tub Nuj Qeeg nws thiaj li tau dhia los thaiv tus ntxhais Ntxhias Mim, ua rau raug nws sab kawg nkaus. Tus zaj dawb nws thiaj ya plho los mus tom ua rau raug lawv tus xib hwb ko, nws thiaj li tau sab kawg nkaus, ces nws txawm tau tuag nyob rau ntawd lawm. Thaum no los tus ntxhais Paj Dawb uas yog tus ntxhais Ntxhias Mim lawv tus xib hwb ko los nws yeej sab kawg nkaus, ces nws thiaj li tau hais rau tus ntxhais Ntxhias Mim hais tias, hais txog li ntawm lub pov haum ntsuj plig no ces kuv yuav muab tso tseg rau koj. Thaum no lawv tus xib hwb nws hais tas li ko, ces nws txawm yaj tag nrho mus lawm. Zaj dawb nws thiaj li tau hais tias, vim yog tib lub pov haum ntsuj plig no xwb thiaj li ua rau cov tib neeg no lawv tau los sib tawm tsam, txoj kev phooj ywg thiaj li tau dhau los mus ua txoj kev yeeb ncuab. Ces nws thiaj li tau hais rau tus ntxhais Ntxhias Mim hais tias nws yuav nqa lub pov haum ko coj mus zais kom rau ib qho chaw, kom sim neej no tsis txhob muaj ib tug neeg twg yuav los mus nrhiav pom lub pov haum ntsuj plig ko ntxiv. Ces tus ntxhais Ntxhiav Mim thiab Tub Yeej Yuam nkawd ces nkawd thiaj li tau sib tham hais tias nkawd yuav mus nyob ib qho chaw kom tsis txhob muaj neeg pom es mus ua lub neej kaj siab lug rau lawm yav tom ntej xwb. Li ntawd ces kuv zaj dab neeg tsuas los xaus li no lawm xwb os. Peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaj os. Ua tsaug.